Be duŋ na kibaaroolu kono, n ka kibaaru kuŋolu le foloo dii ali la. Bii duŋ ali be ɲiŋ lamoyi la kibaaroolu to. Ex-AG Fafa Mbye, compare Jammeh to Firawuna. Meŋ ye a loŋ ko a nene keta Attorney General ti bankoo kaŋ jaŋ, Fafa Mbye, a ye Yaya Jammeh niŋ Firawuna, a ye wolu le misaali de. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, a ye a fo mintoo le? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la driver meŋ ye a loŋ ko i ye wo le niŋ UDP motoo muta, i ko luwaa ye a boyi le de, tumoo meŋ na i ye a samba kiiti buŋo la. A ko kiitoo taata ɲaadii, aniŋ i ye a boyi muŋ daliila le kaŋ? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dipiteelu niŋ IEC, i be diyaamoo kaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu karta fayilaa ɲaa ti. Meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu mennu be Gambia banta la, i ka a fo meŋ ko diaspora voting, i be a kacaa kaŋ de, bari kuwolu be laariŋ ɲaadii le, fo i be ke ɲanta kartoo fayi la, aniŋ niŋ i be a fayi la, i ɲanta muŋ ne ke la? Wolu bee be seneyaa la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko a keta soojaroo ti bankoo kaŋ, walla Gambia soojari kotoo doo, i ka a fo meŋ ko Umar Sajo. I ko i ye a samba kiiti buŋo la le, tumoo meŋ na i ye a tuumi faŋ, i ko a ye Gambia passportoo le soto, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Walla a soto siloo meŋ na a maŋ ke tooɲaa ti. Kiitiyo taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la bankoo la moolu meŋ mu state ti, i ko de, i taata appeal court, i ye kumakaŋolu samba jee pour ka kanindiri ke kiitiyo la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ NIA konontoo be wolu le kono, pour i se londiri ke a la foloo. Tumoo meŋ na wolu ye balambaayoo yitandi kiiti buŋo la. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la international lawyer meŋ ye a loŋ ko ate le ka kiitindiri ke dictatorolu la duniyaa kono taariŋ. A ko de, former President Jammeh, a ko i si a kiitindi noo le de. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le taata TRRC ka kumoolu fo jee, a ko wo dammaŋ faŋo kaaɲanta le pour ka Yaya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. A ye wo niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la poliisoolu de, i ko i ye fondinkewolu arrest Mandinariŋ Lower Basic Schooloo to, meŋ ye a loŋ ko wo le be Mandinariŋ. Muŋ ne mu daliiloo ti, aniŋ i ye i arrest ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. A baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, a ko ex-AG Fafa Mbye, a compare Jammeh to Firawuna. Aisha Tamba wo le ye a safee Standard Newspaper ko veteran lawyer and former Attorney General, meŋ ye a loŋ ko lawyer baa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ a naata kera minister ti meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la Yaya Jammeh la mansakundaa kono, Fafa Idrissa Mbye, i ko ate le kera moo ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a tententa ka a la seedeyandiroo dii tooɲaa commission la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a be jiibeeroo ke kaŋ ka a fo ko military government, meŋ mu soojari mansakundaa ti meŋ tarata nuŋ jaŋ, a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be i la kuwo niŋ meŋ laa kaŋ, wo leŋ ka a fo faŋ ko civilian mansakundaa, moo meŋ nene maŋ uniformoo duŋ, wo la mansakundaa, wo le fisiyaa baata soojari mansakundaa kiliŋ ti, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na Mbye, meŋ ye a loŋ ko i ko a kera Minister of Justice ti, minister meŋ marata tiliŋo la Yaya Jammeh la mansakundaa la kumaasi dulaa to, waatoo meŋ na i ka i faŋ kumandi AFPRC la junta, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye coup d'État ke, bankoo ɲiŋ i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a mara nuŋ meŋ na, wo leŋ degree ti wo temboo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko Jawara government, a ko Jawara la mansakundaa, aniŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko meŋ be a ɲaato a maarii maŋ ke soojaroo ti, wo le fisiyaa baata soojari mansakundaa kiliŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ko wo be a kata kaŋ ne, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a sonta le kay ka a fo Yaya Jammeh de, a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta positive things. Ko kuwo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu keta a la mansakundaa kono, wolu mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu kendoolu le wolu ti, a ye a yitandi. A ko niŋ i be loo la teema, a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a sonta le ko yiriwaa kuwo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa ye wo naa fee naŋ bankoo kaŋ ne. A ko especially in the health sector, meŋ mu jaati kendeyaa la karoo la, a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a buloo duŋ wo to koto baake. Communication, meŋ mu futa ɲoomoo la karoo ti, a ka munta a ye a buloo duŋ wo to fanaŋ koto baake. Agriculture, meŋ mu senoo ti, aniŋ karaŋo la bundaa, a ko Yaya Jammeh la mansakundaa ye wo fannaalu yiriwandi baake, a ye a yitandi. A ko taamanseeroolu meŋ be jee, University of the Gambia, meŋ mu Gambia la karambuŋ baa ti, aniŋ fanaŋ airportoo la terminaloo, GRTS aniŋ GRA, a ko wolu bee mu dinkiraalu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta yiriwaa kuwo sotota jee le Yaya Jammeh la mansakundaa kono, a ye a yitandi. A ko bari Yaya Jammeh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta le Firawuna, a ye a yitandi. A ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a hadumeta baake anduŋ a jawuyaata fanaŋ, a ye a yitandi. A ko he was brutal. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a tajiranteeyaata le, walla tilimbaloo le mu a ti. Anduŋ fanaŋ moo meŋ ye a loŋ ko i be a fo la, a ka munta a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a habuta walla a hadumeta baake semboo kamma, anduŋ nakari niŋ tapaleyaa fanaŋ be a la kuwo to, a ye a yitandi. A ko wo le faŋo ye a saabu a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a became totally and increasing incomparable. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i la keeɲaa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, a naata a niŋ nte la loodulaa, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a fatata baake. Wo ye a saabu faŋ nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ loo noo pour ka kuu kafu ɲoo la, hani a tara nuŋ ko i ye kuma jamaalu fo nte la karoo la, a ye a yitandi. I ko Mister Mbye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be a saɲoo wulindi la, ka a fo faŋ ate ɲiŋ degree walla bankoo taamata meŋ na, kabiriŋ coup d'État keta, pour wo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ate be a saɲoo wulindi la wo la. A ko ka tambi ɲiŋ recordsoo la, walla kuwolu la alihaaloo be laariŋ ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ wo temboo ɲiŋ na a ka munta bankoo be taama kaŋ degree meŋ na, kabiriŋ coup d'État keta, a ko wo mu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te wo kuwolu faasaa noo la a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ purpose ɲiŋ, wala degree ɲiŋ na nafaa mu meŋ ti, wo leŋ ka a je ko kuwolu la taamandiri ɲaa be ɲaameŋ, lanna tambi kuwolu meŋ be ke la, ka tambi niŋ nakaree niŋ tapaleyaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. Meŋ ye Gambiyanoolu la baluu ɲaa ɲiŋ, a bula mantooroo kono. Bari fanaŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ nuŋ meŋ ye Gambiyanoolu bali fanaŋ pour ka baluu ɲaa kendoo soto. A ko degree ɲiŋ na nafaa mu wo le ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ I first accept. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n sonta le n na position wala n na place kabiriŋ ŋa a taa pour ka ke minister ti meŋ be jiibeeroo ke la tiliŋo la karoo la. N na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo leŋ ka dookuwo ke n na bankoo ye, dookuu ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be ke la niŋ kendeyaa kono la. Anduŋ faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko I had also believe, mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n laata le pour ka a je faŋ ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye coup d'État ke meŋ mu Yaya Jammeh niŋ a la moolu ti, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ŋaniya kendoo ye wo le soto bankoo ɲiŋ ye, pour ka yiriwaa naa fee naŋ jee a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ it was never my intention. A nene maŋ ke n na ŋaniyoo ti pour ka moo sembentuyaa, moo miŋ ye a loŋ ko tajirente le mu a ti a yitandi. A ko ka bo wo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ n maŋ soŋ a kumakaŋo ɲiŋ na, wala wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ a sabatita ko nte le architect ti, wala nte le tambita a kuwo ɲiŋ ɲaato pour ka ɲiŋ degree landi bankoo ɲiŋ kaŋ, pour bankoo ye taama wo la a yitandi. A ko tooɲaa la, waatoo dinkiraa doolu bi jee, n be soŋ na responsibility, wala n be a dunoo taa la le. Waatoo miŋ ye a loŋ ko mu Attorney General ti, taamandiroo doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, wala ate ɲiŋ luwaa ɲoolu la karoo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n be soŋ na wo la a yitandi. A ko I take full responsibility, ŋa wo dunoo bee taa le, fannaa doolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ degree la miŋ ye a loŋ ko wo le naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ nte le minister ti meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la. Bari a ko wo bee ɲaama fanaŋ, n be a fo la le ko, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko yaamaroo ŋa a ke wo karoo ɲiŋ na le de, luwaa la karoo la, aniŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la miŋ ye a loŋ ko luwaa lem, taamandiroo miŋ ye a loŋ ko a be moolu la ɲantoo tuɲaa la, wo temboo ɲiŋ na, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa yaamaroo ke wo fannaa ɲiŋ na le a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko meŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti bankoo ɲiŋ kaŋ, Fafa Idrissa Mbye, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh niŋ Firawuna la laa de, fo TRRC ye. Aya, fo TRRC ye, hani saayiŋ m be continue la Yaya Jammeh la kuwolu la, Point newspaper fanaŋ ye safeeroo ke Sankole Jibril Janko i la kibaari taa la, i ko de renowned international human rights lawyer, lawyer baa bankoo kaŋ wala duniyaa kono taariŋ i ka a fo meŋ Reed Brody. A ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le naata TRRC ka saatari ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le funtita Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo dammaŋ kaaɲanta le pour ka Yaya Jammeh samba kiitiyo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ human rights lawyer, jamaa ye a loŋ, dictator hunter. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ fo Point newspaper ye, pour i ye a kumandi telephone in conversation la. A ko de tooɲaa, ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota TRRC, wala wo le funtita TRRC. A ko wo dammaŋ kaaɲanta le pour ka Yaya Jammeh samba luwaa ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ye a ɲininkaa fo ɲiŋ kumakaŋolu wala ɲiŋ testimony miŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti faŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu faŋo buloo noota le, i ye kumakaŋo meŋ fo, fo wo dammaŋ kaaɲanta le ka Yaya Jammeh kiitindi? Ɲiŋ American lawyer ko haa, tooɲaa le mu. Ɲiŋ dammaŋ si Yaya Jammeh kiitindi noo le, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko direct perpetrators, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo buloo noota. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh nondi le, anduŋ i ye a sabatindi jee ko Yaya Jammeh ye moo faa ke le, a ye torture ke le meŋ mu tajireyaa ti, aniŋ kuu jamaa koteŋ miŋ ye a loŋ ko i ye hadamayaa ɲantoo tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. A ko niŋ a ye a tara ɲiŋ ne ɲiŋ kumakaŋ kiliŋo, i ye meŋ fo TRRC, i ye wo sayiŋ kaŋ kiiti buŋo la, i ɲanta Yaya Jammeh samba la daameŋ. Anduŋ i ye siloo dii fanaŋ Yaya Jammeh la lawyer la, miŋ ye a loŋ ko a be wo le taa la, pour a ye cross exam, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ye duŋ i teema. Ɲiŋ dammaŋ kaaɲanta le pour ka conviction o, wala pour ka Yaya Jammeh boyindi luwaa la karoo la, a ye a yitandi kibaaroo to. Biriŋ i ye a ɲininkaa dulaa la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta Yaya Jammeh kiitindi la daameŋ. A ko de, Yaya Jammeh ka a kiitindi, a si ke noo dulaa jamaa ti le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lawyer ye a yitandi. A ko a si ke noo faŋ hybrid court, miŋ ye a loŋ ko Gambia aniŋ AU wala ECOWAS teema kiiti buŋolu mennu be i teema. A si a kiitindi noo le, a ko bari niŋ a tara a be ke la fanaŋ, jamaa bi jee a ɲanta ke la Gambia lawyer le ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta tara la kunnatoo la, wala kiitiyo ɲiŋ kunnatoo la, i ye a yitandi kibaaroo to. It could have sit elsewhere. A ko a si ke noo, a ye kiitindi noo Gambia jaŋ, a si kiitindi noo dulaa koteŋo to taariŋ duniyaa kono. A ko wo bee si ke noo le. Bari moo jamaa be silariŋ ko Yaya Jammeh, niŋ i ye a murundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka a kiitindi jaŋ, jamaa ko de wo si ke noo, a si silandaa warandi baake. Bari moo jamaa fo faŋ, i ko hani saayiŋ APRC, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko de, i ko Yaya Jammeh la kanunteelu bi jee le, anduŋ Yaya Jammeh faasaalaalu bi jee le, hani saayiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko de, a ko kuwo meŋ be wo ɲaama, woto dulaa jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i si Yaya Jammeh kiitindi noo international luwaa ɲaatiliŋo la, wala luwaa miŋ ye a loŋ ko a be banku niŋ banku teema, Reed Brody ye a yitandi kibaaroo to. A ko Jammeh could be tried in the Gambia. Jammeh, a si kiitindi noo Gambia jaŋ, wala i ye a samba ICC, meŋ mu duniyaa bee la kiiti bumbaa ti. A ko wala i si a samba noo banku doo kaŋ, meŋ be ko Ghana ɲolu siifaa le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, Ghana diŋolu moo 44 wolu foota i niyo la jaŋ Yaya Jammeh la mararoo koto, i ye a yitandi kibaaroo to. As the TRRC wipe up, i ko biriŋ TRRC saayiŋ teŋ de, a ka munta i la kuwolu siyaata, liiroo siyaata toŋora i la karoo la. A ko moo jamaa bi jee faŋ, i be diyaamoo ke kaŋ saayiŋ teŋ, pour TRRC la finding, i ye kuwolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le kafu ɲoo ma. Niŋ i ye a tara i ye kuwolu bee bula muraŋ kiliŋ fo i ye report ɲiŋ samba, moo jamaa be kumandi kaŋ ne victimolu wala moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto. Jammeh la mararoo to, aniŋ civil society organisation, fayee kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia, i be mansakundaa kumandi kaŋ de, i ko TRRC la recommendation walla i ye suuteeroo mennu ke, i se a implement walla i se taama a la ɲaa la meŋ ye a loŋ ko i lafita a la wo le ɲaama, i ye a yitandi kibaaroolu to. According to human rights lawyer, ɲiŋ human rights lawyer meŋ ye a loŋ ko lawyer baa, a ka loo hadamadiŋolu la ɲantoo la duniyaa kono taariŋ. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, kuu jamaalu meŋ ye a loŋ ko a ye moolu kumandi meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia. A ko soko political partyolu. A ko saayiŋ de ɲiŋ electiono meŋ ka naa teŋ, woto saayiŋ de a be kummaa la baake, ɲiŋ fayee kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ hadama ɲanto kotoŋolu, i ɲanta moolu bee tontoŋ na, soko candidateolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be mansayaa ɲiniŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Ka a fo i ko de, TRRC la recommendationo, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a taamandi la le. A ko bari election trail walla electiono le ka naa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Red Broad walla specialist wo le mu ate ti, ka moolu maakoyi meŋ ye a loŋ ko wolu le mu victimolu ti, mennu ka mantooroo soto dictatorolu la mararoo koto duniyaa kono taariŋ taariŋ. Ate le keta moo ti faŋ meŋ ye a loŋ ko a loota moolu ye, meŋ ye a loŋ ko i la hadamayaa ɲantoo tiɲaata, anduŋ meŋ ye i tiɲaa faŋ nuŋ, wo le mu Chad la former president ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Hissène Habré. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a loota wo moolu la kuwo la, fo i ye wo samba kiiti buŋo la meŋ ye a loŋ ko a be Senegal bankoo kaŋ. Anduŋ kiitiyo naata a boyi, i ye wo soroŋ. Bari ate keta moo ti faŋ meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ be ɲiŋ push kaŋ, kiiti kundaa walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye wo le ke jaŋ a la mararoo koto. I ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le tarata TRRC, i ye kumakaŋolu mennu fo jee, a ko wo dammaŋ kaaɲanta le faŋ pour que Yaya Jammeh samba kiitiyo la. A ye a fo faŋ, a ko Yaya Jammeh se kiitindi noo dulaa jamaa, Gambia jaŋ, walla i ye a samba Ghana, walla i ye a samba ICC, meŋ mu International Criminal Court ti, pour ka a kiitindi jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu, naam, IEC brainstorm on diaspora voting. Tabora Bojang wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, kunuŋ wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i siita depiteelu ɲaatiliŋo la, depite buŋo la committee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke hadamadiŋolu la ɲantoo la karoo la, constitutional matters, meŋ mu bankoo la marali kitaaboo la kuwo ti, aniŋ fanaŋ local government, meŋ mu mansakundaariŋolu la karoo ti, pour ka ɲininkaaroo ke, walantuma ka kacaa fannaalu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ election bill, biloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi depiteelu ɲaatiliŋo la, pour ka kacaa a la kuwo ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko i be wo le topatoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ fannaa fuloolu bee i siita le, bari i ye jiibeeroo ke fannaa meŋ na, wo le luwaalu niŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta le, ka meŋ kumandi diasporankoolu la, i be karteo fayi noo la ɲaadii le, i ye a yitandi. I ko meŋ be commissioŋo la siirantiyo a noomalanko, Joe Colley, ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ jee, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko pour ka siloo yele, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, pour i ye karteo fayi, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ 1997 constitution, bankoo la marali kitaaboo miŋ ye a loŋ ko m be taama kaŋ wo le la, a la bundaa 88, a la bundaa 39, pour mennu be banta ye karteo fayi, aniŋ wo be fo la ɲoo koo le, a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko diaspora involvement, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, niŋ a tara nuŋ ko i ɲanta ka i daa bula karte fayoo ɲiŋ kono, amendmentolu walla falindiroo ɲanta ke la bankoo la marali kitaaboo la karoo la, niŋ a tara nuŋ ko m be tundoo yele la itelu fanaŋ ye, i ye a yitandi. I ko bayiri niŋ i ye a jiibee, bankoo marali kitaaboo la bundaa 39, a la bundaa foloo, wo ye a yitandi ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ, meŋ futata, meŋ siyo be sanji 18, a maarii sondomoo be a bala, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲantoo soto le pour ka a daa bula karte fayoo to. President karte fayoo baŋ, fo député karte fayoo, i ye a yitandi. Aniŋ i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲanta ka siloo soto, pour ka bankoo karte fayi kayitoo koo soto jaŋ, fannaa miŋ ye a loŋ ko a be wo le to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, bankoo marali kitaabu kiliŋo, a la bundaa 88, wo fanaŋ ye a yitandi le ko National Assembly, meŋ mu député buŋo to, a ka munta tomboŋ moo miŋ ye a loŋ ko wala moolu ɲanta ka karte fayi moo meŋ ye, a bi taa kaaɲaŋ na moo 48, aniŋ wolu bee be wo la tundoolu le kono, miŋ ye a loŋ ko mennu be a demarcate la, wala mennu ye a loŋ ko wolu le be wo tundoolu kuntuŋ kuntuŋ na, wo le mu commission ɲiŋ ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama moo luulu bi jee, wolu be ke la tomboŋ députéwolu le ti, a be laariŋ wo le ɲaama, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ka bo ɲiŋ sectionolu to, wala ɲiŋ bankoo la marali kitaaboo la ɲiŋ fannaalu to. I ko Mister Colley a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko amendmento, wala falindiroo ɲanta ke la le, niŋ a tara nuŋ ko tundu kutoo daa be yele la, pour ka a je ko mennu be diaspora, wolu be karteo fayi noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari i ko meŋ ye a loŋ ko ate mu tomboŋ députéwolu ti, Yakumba Jaiteh, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye sosooroo ke wo la le de, ka a yitandi faŋ ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hakkiloo faŋo be a fo la i ye le ko a maŋ jari pour ka IEC ka i forcer pour ka a je ko i ye amendment, constitutional amendment, pour bankoo la marali kitaaboo i si falindiroo ke a bala. Bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo marali kitaaboo la bundaa 15, wo ye sembentuyandi le, pour i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i si naaneelu kuntu noo le, wala i si demarcationo ke noo le, pour ka a je ko mennu ye a loŋ ko faŋ, i si tundoo yele noo le, tundoo miŋ ye a loŋ ko a be ke tundu kutoo ti, ka tambi niŋ bankoo marali kitaaboo la bundaa 88 la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ko i ko bankoo marali kitaaboo la ɲiŋ bundaa 15, wala a la ɲiŋ bundaa 15 ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ ɲiŋ ɲoo saboo meŋ be laariŋ ɲiŋ fannaa ɲiŋ na, a ye wo baŋ ne de, meŋ be dendiŋ bundaa 88 ɲiŋ na kuwo la, ka a fo wo ɲanta ka faliŋ ne, puru ka a je ko mennu be diaspora, wolu be karteo fayi noo la ɲaameŋ, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ a ye wo fo, a ko IEC sunta a ma kedi diaspora constituency. The IEC mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka meŋ ke, diasporankoolu la tundoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a kuntu le, fo a be ke la kiliŋ ne ti baŋ fo jamaa leŋ, a ye a yitandi. A ko i ye a publish, wala tuba i ye a bondi, a ye lankenemaa jamaa ɲaatiliŋo la, anduŋ wo ɲaama faŋ a be siloo dii la le, ka a je ko bundaa 88, a ka munta a be wo kumbaŋ na le, wala wo be a tara la ko a niŋ wo maŋ te maa la ɲoo la, a niŋ luwaa fanaŋ te fo la ɲoo ko, a ye a yitandi. I ka a tintente ka a fo waatoo meŋ na, a ko the responsibility to ensure diaspora take part in the coming election. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, dunoo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, puru ka a je ko mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, puru i ye i daa bula karte fayoo to miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la bankoo kaŋ December karoo tili 4. A ko saayiŋ teŋ, wo be laariŋ mennu kaŋ, wo leŋ IEC ti, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama, commission ɲiŋ na siirantiyo a noomalankoo, Joe Colley, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye jaabiroo ke le, ka a fo commission ɲiŋ de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be futa la moolu ma le, right interpretation, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo maroolu kitaaboo ɲiŋ kotoo ɲiŋ a be a firiŋ ne, anduŋ faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bi taa constitutional lawyer yaa le, wala moolu mennu ye a loŋ ko wolu le lonta bankoo la maroolu kitaaboo la karoo la, puru ka i maakoyi ka a je ko ɲiŋ fannaalu ɲiŋ, wala bankoo maroolu kitaaboo la ɲiŋ bundaalu ɲiŋ, i be firiŋ noo la ɲaameŋ, awa naata nuŋ ko i ye a je ko a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tobenta comme Yakumba ye a fo ɲaameŋ, then baasi, a te ke la baasi ti, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama faŋ commission ɲiŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ stress, the commission is not against the diaspora voting. Bari i ko Joe Colley a ye a bambandi baake, ka a fo commission ɲiŋ de, a ka munta i maŋ tara ka balambaayaa yitandi, ka a fo mennu be bankoo ye banta la i maŋ ɲaŋ karte fayi la, a ye a yitandi. Bari i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko m be ɲiŋ temboo meŋ to, a maŋ tara tembe to waatoo miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka ɲoo jalayi le, a ye a yitandi. A ko we are looking for a solution. Kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ kuwo baŋ na, m be wo le ɲini kaŋ de. Anduŋ wo ɲaama faŋ ntelu bee ɲanta ka m buloo duŋ ɲoo bulu le, ŋa kuwo ɲiŋ taamandi wo ɲaama, i ko Colley ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko wo leŋ speaker ti National Assembly, Mariam Jack Dantin, i ko a ye IEC a ye i laamaniyandi baake, ka a fo i ye de, National Assembly meŋ mu député buŋo ti, i ye constitutional lawyer soto jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu mu experts le ti, wala wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la fannaa la, i lonta jee baake bankoo la maroolu kitaaboo ka taama ɲaadii. Wo ɲaama a ko commission ɲiŋ a ye i laamaniyandi, ka a fo i ye waatoo bee la, niŋ siloo be i bulu le, puru ka naa i niŋ ɲiŋ moolu ye kacaa ɲooyaa, wala i ye i ɲininkaa kuu la, niŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a ye i jaakali maroolu kitaaboo la karoo la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko députéolu niŋ IEC, i be jomoliŋ ne de, fannaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ mennu be bankoo ye banta la, i be karte fayi noo la ɲaadii le miŋ ye a loŋ ko, wo leŋ ka president karte fayi aniŋ karte fayi koteŋolu miŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i be i daa bula noo la jee ɲaameŋ, a ka munta. Diaspora voting a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a meeta fo la baake le, walanto moo jamaa faŋ si a fo IEC faŋ itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka tula a fo la le ko itelu be pareeriŋ ne puru diaspora ye karteo fayi wala i ye i daa bula karte fayoo ɲiŋ to. Niŋ kuwolu taata fo saayiŋ a maŋ jamfa baake, moo si a fo riloo bi naa futa la toŋo la doroŋ, a ka munta bankoo maroolu kitaaboo fannaa doolu bi jee ka a fo ko, a ka munta wolu te siloo dii noo la wala puru wolu ye karte fayi, naata nuŋ ko wolu maŋ faliŋ ka argumentoo naa fene wala ɲoo saba muluŋo naa fene. A si moo jaakali ɲiŋ sanji naanoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, itelu la parendiroo be nuŋ ɲaadii le? Ɲiŋ sanji naanoo meŋ tambita, IEC dammaa nte, mansakundaa faŋ, moolu ka i buloo coodi la ko falindiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo ko reform, a be naasiriŋ baake, a be lanfuriŋ baake, karoolu bee la. Bari ite naata le ko i be falindiroolu ke la security sector loŋ baŋ, civil service reform loŋ baŋ, and all the sectors, electoral reforms, bari fanaŋ muŋ ne falinta jee, wo le mu ɲininkaaroo ti. Woto, IEC la ɲiŋ is inclusive, a fanaŋ bi jee le, i la falindiroo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la, wo maŋ ɲaŋ na ke la saayiŋ. Katu dura ka munta kuraŋolu taata, bari a fele muruta naŋ koteke, puru ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na. Ka munta n ka meŋ fo nuŋ wo lem, ka munta IEC, komiŋ i ka meŋ fo doroŋ wo lem, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu bee meeta ka a moyi jaŋ ne ka a fo diasporankoolu wolu be karteo fayi la le, wala i ɲanta ka karteo fayi le. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a meeta le, naata nuŋ ko a meeta, itelu ye a loŋ ko ɲiŋ be ke la bataa daa le ti kabiriŋ koomantolu ɲiŋ, ka munta ɲiŋ kuwolu bee ɲanta ka tobeŋ. Fo saayiŋ m butata saŋo ɲiŋ kono, saayiŋ meŋ ɲanta tu la jee to, wo ɲanta ke la registration. Anduŋ faŋ mansakundaa, i ka moolu soto mennu ka i yaamari luwaa la karoo la. Naata IEC la moolu aniŋ ɲaatonka koteŋolu ka tara a fo kaŋ ne ko karte fayoo diaspora be a fayi la le, i be wo moyi kaŋ, i ye a loŋ ko ɲiŋ bataa kuwo ɲanta ka i yaamari kabiriŋ wo time le. Juuna faŋ, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ doroŋ, reform ɲiŋ ne tardeta sectorolu bee la bankoo kaŋ jaŋ. Bari diaspora moolu ye a loŋ ne muŋ ne mu reason ti i buka karteo fayi, muŋ ne ye sansaŋ, muŋ ne ye a tinna i buka karteo fayi. Niŋ i ye a tara wolu lonta, wolu ɲanta bula la miiraŋ kiliŋ juuna le. Karte fayoo just some months le tuta, anduŋ wo luwaalu, ŋa a kalamuta ko wo luwaalu niŋ i be i faliŋ na jee, a la process ɲiŋ jamfata le domandiŋ. So niŋ i ye a tara a la process jamfata, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo daamuta juuna? Ka munta draft constitution o ɲiŋ, a faata ɲaameŋ teŋ walantuma, a la faa ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu another problem le ti jee. Naata nuŋ ko a tambita nuŋ saayiŋ baarata ka munta ɲiŋ kuwo ɲiŋ problemo ɲiŋ a ti naa naŋ. A ka munta diaspora, i ye a tinna faŋ, a ka munta a faata ɲaameŋ teŋ, i la faŋ opportunity ɲiŋ domandiŋ i si naa miss. M maŋ a fo i ye a miss le bayiri diyaamoolu be keeriŋ wo fannaa ɲiŋ na le, bari a ka munta sikoo naa fii naŋ. Sikoo be a faŋo de, anduŋ i la saayiŋ i la karte fayoo fo a be ke la, fo a te ke la, wo maŋ seneyaa foloo. Niŋ a tara wo draftoo ɲiŋ dunta nuŋ, at least Gambia would have have a best constitution? Ka munta in situation, waatoo doolu bi jee ka munta niŋ a tara bankoo la tardewo denta moo doo la ɲiŋ fannaa ɲiŋ na faŋ, i ka a je dulaa doolu bi jee maariɲolu ka i dahee la dookuwo la, unlike the Gambia. Moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i ye failure soto in implementing walla kuwo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la i la dookuwo kono, i ye failure soto jee, i ka resign ne forthwith, ka a yitandi ko tooɲaa tooɲaa, i la dookuwo kono lanjuru baa sotota i bulu jee, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Bari Gambia ko i ye a fo ɲaameŋ, m buka wo je jaŋ. Ŋa continue kibaaroo la, hani saayiŋ Point newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Suleiman Wan fanaŋ ye safeeroo ke ko meŋ taata fo fondinke naani, i ye wolu le arrest, polisoolu le arrest Mandinary Lower Basic School. Point newspaper ye ɲiŋ kalamuta. According to the anonymous source, meŋ ye a loŋ ko wo le kibaaroo dii ɲiŋ kibaari bundaalu la, i ko fondinke fula bi jee walla kambaani fula foloolu i ye mennu arrest, i ye wolu arrest sukuuloo le kono, tumoo meŋ na itelu dunta sukuuloo kono ɲaa la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Anduŋ wo naata le faŋ, waati jamaa i ye dendalaaloo dii ɲiŋ fondinkewolu la, ko i kana taa ɲiŋ karambuŋo to sokoyi niŋ jooraŋolu, i ye a yitandi kibaarolu to. Kumakaŋo ɲiŋ konteta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ arrestiroo, meŋ ye a loŋ ko walla ɲiŋ arrestee, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest. I ye a fo faŋ, fondinke fula bi jee meŋ ye a loŋ ko walla fondinkewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye tayi tara a bulu meŋ bi taa fo kilo 2, i ye wo tara a bulu le, anduŋ a ye a ke bootoo le kono, i ye a yitandi kibaarolu to. According to him, woto ate meŋ ye a loŋ ko i ye ate le arrest. Biriŋ polisoolu buloo laata a kaŋ, ate de suspect aniŋ moo koteŋolu, i ye wolu fanaŋ muta Mandinary saatee wo karambuŋo to jee. Anduŋ i naata i bondi Mandinary saatewo kono, ka i samba detention to, meŋ ye a loŋ ko i be sabati la jee le, i ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ continue ka a yitandi ko de, another two boy, fondinke fula koteŋolu fanaŋ bi jee, i ye wolu fanaŋ arrest le teneŋ luŋo la, April karoo tili 19, 2021. Anduŋ i ye wolu arrest i la koridaalu le faŋo kono, bari i ye trespass le ke lanna tambi kuwolu, i ye a yitandi kibaarolu to. Kumakaŋo ɲiŋ continue ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ weekendo meŋ tambita, ɲiŋ fondinke fuloolu, meŋ ye a loŋ ko i labanta wolu le arrest la, wolu le taata karambuŋo to ka taa ɲapi teacher doo kaŋ, walla ka taa teacher doo taa ka a neŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Bari moolu naata teacher ɲiŋ danda la, i ko ate si sabari, i ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ continue ka a yitandi ko, wo ɲaa le mu, i naata ɲiŋ fondinke fuloo, i naata report Mandinary Police Station to, wo le ye a tinna faŋ, i taata i la suwolu kono taariŋ, saatewo kono jee, ka taa i buloo laata i kaŋ, i ye i bee arrest, i la suwolu kono, i naata i samba, i ye a yitandi kibaarolu to. Source ɲiŋ continue ka a yitandi ko de, i la situationo be ɲaameŋ karambuŋo to jee saayiŋ de, a ka munta de, i ko kayiroo muruta wo karambuŋo to le de. Tumoo meŋ na saayiŋ de, joorantiyolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fondinkewolu mennu niŋ jooraŋo ka taa karambuŋo to, i ko saayiŋ a talaata baake le, i buka taa ɲiŋ karambuŋo to. Wo ye a tinna faŋ, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka duŋ ɲiŋ karambuŋo to ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, wolu fanaŋ bee talaata le tumoo meŋ na polisoolu wulita puru ka ɲiŋ fondinke naanoo arrest, i ye a yitandi kibaarolu to. Point newspaper ko a maŋ kele, a maŋ seneyaa itelu ma foloo de, fo i ye ɲiŋ mennu arrest, i ye i bula beeloo kaŋ ne. Bari faŋ, i ye katakuwolu ke le ka diyaamu polisoolu la diyaamulaa ye, meŋ mu Superintendent Lamin Jaay ti, i ye a kumandi telefonoo to, bari ate maŋ a la telefonoo taa janniŋ ɲiŋ kibaaroo be finti la moolu kaŋ, i ye a fintindi bii la kibaari kayitoo bala. Kudos to the Gambia Police Force. A ka munta kumandiroolu kabiriŋ a keta, i ye danku kumandiroolu ɲiŋ ne la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Polisoolu ɲanta tara la jaŋ loo ka loo ka moolu la, i niyolu niŋ i la sotofeŋo tanka waatoo bee la. I ye a fo faŋ wo karambuŋ moolu bataata jee baake, karambuŋo to dindiŋolu niŋ teacherlu. Bari ko joorantiyolu le ka taa duŋ jee ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a ka kabakuyaa baake, i ka feŋolu suuɲaa jee, at some point, i ka teacherlu kelendi jee. A ka munta ɲiŋ be ke la example le ti, moo si a fo, a si a saabu faŋ a ka munta dindiŋolu la tankoo karambuŋo ɲiŋ to a be sabati noo la le. Niŋ wo sabatita baayi la, londi kendoo si soto. Hani bii ka tenteŋ kibaarolu, driver caught with UDP vehicle convicted. Amat Jadama wo le ye a safee Standard Newspaper ko Magistrate Thomas, miŋ ye a loŋ ko ate le be Brusubi Magistrate Court, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko Yusufa Jambang, a ye a boyindi luwaa kaŋ. A ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, sanji 1 a be wo ke la buŋ jawoo to, wala anduŋ a ye naafuloo laa a kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko faŋ, ali si hakato, kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Yusufa Jambang, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dalasi 7,000, meŋ mu 7,000 ti, a be wo le joo la, niŋ a maŋ wo joo kari 14, a be wo le ke la buŋ jawoo to, i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ, a naata kaŋo fanaŋ dii, ka a fo 2,500, a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be wo joo la, ka a dii mototiyo ɲiŋ na, puru Jusuɲa Buraŋo, niŋ a maŋ wo fanaŋ joo, kari 4, a be wo ke la buŋ jawoo to, i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ mototiyo ɲiŋ de, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be toomaŋ fo kiiti buŋo to, i ye a yitandi. I ko Jambang a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a arrest le walantumaa i ye a muta le, kabiriŋ a be nuŋ UDP la motoo borindi kaŋ, anduŋ faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a tuumi, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko suspected cannabis, meŋ mu ɲaamoo ti wo le be nuŋ a bulu, i ye a yitandi. Bari i ko the Gambia Police Force, meŋ mu polisoolu la kundaa ti, sibiti luŋo i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke, ka a fo patrol team, i la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be muruu muruŋo ke kaŋ bundun, i ye moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a muta, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ motoo doo borindi kaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ moto nenemunkoo le, anduŋ i ko mennu taa mu wo le United Democratic Party ti. ko a boyita puru ka loo checkpointoo to, poliisoolu ka loo daameŋ puru ka kisikisiroo ke jee, i ko a maŋ soŋ ka loo jee, anduŋ wo ye a saabu fo i naata a bayindi i ye a yitandi. Bari i ko kabiriŋ i be a bayindi kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a jenketa dinkiraalu la, daameŋ ye a loŋ ko security check ɲolu be wo le to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a naata mantooroo laa poliisoolu la patrol team i la motoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi faŋ ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye evidence soto, i sobita ko a ɲaamoo, wo le be nuŋ a la motoo ɲiŋ kono, anduŋ wo ye a saabu fo i naata a arrest, i ye a yitandi. Bari i ko waatoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ be keriŋ kunuŋ, i ko ɲaama kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ fo kiiti buŋo to de, i ye a yitandi. Jambaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko tuumiri saba, i ye wo le deŋ a toŋo daa, bordering on careless driving. Ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be motoo borondi kaŋ ne, a ye a tara nuŋ ko a maŋ a hakkiloo tu. A fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, licence maŋ tara a bulu, a be motoo borondi kaŋ, i ye a yitandi. Bari fanaŋ i ko a boyita ka loo, waatoo miŋ ye a loŋ ko i lafita a ye loo, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ tuumiri saboolu kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a deŋ, i ye a karaŋ ɲiŋ tuumi moo ye, meŋ mu Yusufa Jambaŋ ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a sonta tuumiroolu ɲiŋ na le, i ye a yitandi. I ko tuumiri kayitoo ɲiŋ bala, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be bankoo tooyaa la kiitiyo ɲiŋ to, Sergeant Lamin Dabo, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo le ko ɲiŋ kuwo keta April karoo tili 17. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Sukuta silabaa kaŋ, a ka suutoo talaŋ 1 maafaŋo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko West Coast Region, i ko kewo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le too mu Yusufa Jambaŋ ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be motoo borondi kaŋ, anduŋ a be motoo ɲiŋ borondi kaŋ ne, a maŋ a borondi niŋ hakkilituwo kono la, anduŋ faŋ wo ye a saabu, a ye accidentoo saabu, i ye a yitandi. I ko tuumiri fulanjaŋo, i ko ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko wo le Yusufa Jambaŋ ti, luwaa ye ɲiŋ meŋ boyindi, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a charge ko a be motoo borondi kaŋ ne, anduŋ motoo borindoo ɲiŋ kabiriŋ a be a ke kaŋ, a ye a tara nuŋ ko licence maŋ tara a bulu, i ye a yitandi. Anduŋ i ko tuumiri sabanjaŋo, i ye meŋ deŋ a toŋo daa, wo le a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be motoo borondi kaŋ ne, kabiriŋ a be a borondi kaŋ, a boyita ka loo, waatoo miŋ ye a loŋ ko i suulata puru a ye loo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la kiiti buŋo to, Jambaŋ i ko a ye kiiti buŋo kumandi, ka a fo i ye de, niŋ ali be tiliŋo maa la, walla niŋ ali be tooɲaa maa la ɲiŋ kiiti buŋo to, ali si a maa niŋ hiinoo kono la de, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ joojoo, walla kiiti teelaa kabiriŋ a be a la kiitiyo tee kaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Magistrate Thomas ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko a ye tuumiri foloo i ye meŋ deŋ i toŋo daa, dalasi 1000, dalasi 500, i be wo le joo la, niŋ i maŋ a joo, kari naani i be wo ke la buŋ jawoo to. Tuumiri fulanjaŋo i ye meŋ deŋ i toŋo daa, 500 i be wo le joo la, niŋ i maŋ a joo i be kari fula ke la buŋ jawoo to, i ye a yitandi. Tuumiri sabanjaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ i toŋo daa, 3000, niŋ a ye a tara nuŋ ko i maŋ wo joo, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kari seyi ke la buŋ jawoo to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le i ko driver miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta meŋ niŋ UDP motoo bi taa kaŋ, i ko luwaa ye a boyindi le kabiriŋ ka a moolu ti miŋ ye a loŋ ko 7000, a be wo le joo la, niŋ a maŋ a joo, kari 14 a be wo ke la buŋ jawoo to, a fintita Standard bala. Bari ko, i maŋ ɲaama kuwo fo jee. I maŋ ɲaama kuwo fo kiiti buŋo to, anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, Gambia Police Force, kabiriŋ itelu be i la kumakaŋo fintindi kaŋ, i ye ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, kabiriŋ itelu be i la kumoo fo kaŋ, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i la motoo a ye mantooroo laa wo kaŋ ne, aniŋ i be a sumaŋ kaŋ ne, a ye mantooroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le laa motoo ɲiŋ kaŋ, i la traffic policeolu be wo ke kaŋ, niŋ i pareeta doroŋ i be wo fintindi la. Anduŋ ŋa a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko ɲaama kuwo lem, policeolu wolu le ka wo prosecute, walla ntuma wolu le ka wo kuwo kiliŋo ɲiŋ fanaŋ kiitindi. Muŋ ne ye a tinna i be ɲaama kuwo fo la anduŋ fanaŋ i maŋ a kiitindi? Hence, hani UDP faŋ ye policeolu kumandi le ko thorough investigation, a kuwo ɲiŋ i ye a kisikisi baake anduŋ itelu be cooperate la le puru i ye dookuwo ɲiŋ ke. Muŋ ne ye a tinna i be feŋo fo la, i ye ɲiŋ samba kiiti buŋo to, i maŋ wo bulandi a la tuumiroolu ɲiŋ kono? Is that a separate charges for him? N jaahalta le. Maybe they will charge him again. Bari kuwolu mennu fintita nuŋ, wo le mu i ye UDP la motoo le muta, i ko i ye a niŋ taayi le muta, ɲaamoo le muta a kono, anduŋ ɲaamo jamaa, doolu ko siti naani, doolu be a fo la bootoo, doolu be a fo la. So, niŋ ŋa wo je i ye a fintindi kiiti buŋo la, ɲaama kuu maŋ fo jee. Faŋ doolu bi jee wo le tuumiroo ke ko, in fact, a maŋ ke ɲaamoo ti, bari ɲaama kesoo le, ɲaama kesoo. I ye wolu le muta. I don't know how true is that. Anyway, bari niŋ a tara nuŋ ko policeolu, i taata nuŋ puru ka a samba nuŋ kiiti buŋo to, ŋa a loŋ ko i ɲanta chargesolu walla tuumiroolu i be meŋ deŋ na a toŋo daa, wo ɲanta ka tara jee. Niŋ i maŋ a tara jee, fo i be separate walla ntuma i be doo le naafee la naŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ maŋ ke kiliŋ. Wo le ye a tinna niŋ kuwo faŋo boyita faŋ, policeolu niŋ i be i la statementolu walla kumakaŋolu, i ɲanta i ka a konoo fanundi baake, i be a je la ko ɲiŋ ŋaamiira kuwolu aniŋ sika kuwolu te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be soto la a kuwo ɲiŋ kono. Bari niŋ kuwo boyita doroŋ, paraŋ i ye kibaaroo bondi, a ka munta moo buka naa kunnaa feŋ bondi noo ɲoo to. Ŋa a jiibee ɲiŋ waati kono policeolu be muŋ ne ke la a kuwo ɲiŋ to koteke, bayiri ɲaamoolu ɲiŋ ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fo i be a charge la walla separately, miŋ ye a loŋ ko moolu be siiriŋ ka batu ka wo jiibee. Bayiri ɲaama kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a coocoo la fanu warata baake. Yeah, warata baake. Maybe also i maŋ evidence soto, maybe meŋ tender la as exhibit in court. Let's see what UDP be a handle la ɲaadii le after this development. New Gambia. Ŋa continue kibaaroo la hani saayiŋ, ŋa kibaari kayitoolu cika, Foroyaa newspaper, m be wo le cika la saayiŋ. I la kibaari talaa Yankuba Jallow fanaŋ ye safeeroo ke ko private lawyer walla mansakundaa lawyer mennu taa puru ka kiitindiroo ke wo NIA kotoolu la bankoo kaŋ jaŋ de. I ko ɲiŋ lawyer saayiŋ i ye safeeroo ke ka taa Gambia Court of Appeal, puru kiitiyo ɲiŋ NIA be meŋ kono, i si londi ke a la foloo meŋ be High Court, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ safeeroo naata le tumoo meŋ na faŋ, ɲiŋ lawyer walla ɲiŋ tuumiri moolu mennu mu ɲiŋ NIA ti, i ye i la balambaa yitandi nuŋ komanto kiiti buŋo la, ka kumandiroo ke joojoo meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ kunna, puru a si a faŋ jamfandi ɲiŋ kiitiyo la, bari wo kuwolu maŋ naa bulu, a ye a yitandi kibaarolu to. Koomanto faŋ, prosecutorolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo be kiitindiroo la, meŋ ye ɲaatonkayaa wo lemu senior lawyer Antumana A.B. Gaye. Itelu fanaŋ koomanto, i ye ɲiŋ kuu siifaalu le samba nuŋ High Court, puru loorindiri si ke ɲiŋ kiitiyo la foloo, meŋ ye a loŋ ko i be wo le kono. Bari ɲiŋ tuumirimoolu la lawyer, meŋ ye a loŋ ko Yankuba Badjie wo le ye ɲaatonkayaa. A ye a fo faŋ, walla Yankuba Badjie la lawyer wo le ye ɲaatonkayaa. A maŋ naa kontaani decisiono ɲiŋ na. A ye a samba nuŋ Gambia Court of Appeal, ka a yitandi ko de, ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo teŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be High Court. A maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be loo la, wo le naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Judgeo ɲiŋ i naata a fo a ye meŋ mu Justice Kumba Sillah Kamara ti, i ko a si continue kiitiyo ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko kumakaŋo bota Gambia Court of Appeal le, i ye a yitandi kibaarolu to. Kumakaŋo continueta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ accused personolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitiyo kono saayiŋ, i maŋ naa kontaani kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ, High Court judgeo ka meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo nuŋ, puru ka londiri ke kuwolu la koomanto, wo ye a tinna faŋ, i naata taa appeal court puru ka kuwolu ɲiŋ tobendi. Bari wo ɲaata kaŋo dii kiiti buŋ ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo lemu High Court ti, puru i si continue, i ye a yitandi kibaarolu to. Justice Kumba Sillah Kamara, i ko de, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ye a fo koomanto faŋ, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko a be wolu le kiitindi kaŋ, mennu mu ɲiŋ NIA ti, i maŋ kontaani ate la kuwo la, i ye a fo, a ɲanta a faŋ jamfandi la kiiti buŋo la le. Bari faŋ, i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ sitting walla ɲiŋ last sitting meŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ NIA konontoo ti, walla ɲiŋ NIA kotoolu ti. I taata kiiti buŋo la, i bee T-shirt wuleŋolu le duŋ, aniŋ face mask wuleŋolu, ka i la niikuyaa yitandi ɲiŋ judgeo la kuwo la, i ye a yitandi kibaarolu to. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitiyo kono teŋ, wolu le mu Yankuba Badjie, ate le mu former director ti National Intelligence Agency. Sheikh Umar Jeng, ate jamaa ye a loŋ Sa Jeng, ate le mu former deputy director ti operation. Baboucarr Sallah, Tamba Masire, Haruna Suso, Lamin Dabo, Lamin Lansanyang, ɲiŋ le be kiitiyo kono saayiŋ teŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. On Wednesday, ɲiŋ araba tambila, April kaloo tili 21, 2021, Justice of the Court of Appeal, justiceolu walla lawyerolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be, wo judgeolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Court of Appeal, wo le fanaŋ be High Court ɲaato. I ko de, a ye fresh charges walla i ye fonko kuma kutoolu le futandi ɲiŋ Court of Appeal ma, meŋ ye a loŋ ko prosecutor le faŋo ye a samba jee faŋ. I ko tooɲaa, i be kanindiroo ke kaŋ appeal court bulu, puru i si tontondiroo laa High Court kaŋ, i ye londiri ke ɲiŋ kuwolu la foloo, meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ kiitiyo ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Prosecutor says they brought the fresh motion. Prosecutor meŋ ye a loŋ ko wo lemu kiitindirilaa ti, i ko ɲiŋ kuma kutoolu naa fee, puru londiri si ke foloo, kaatuŋ ɲiŋ accused personolu walla ko ɲiŋ tuumirimoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kiitiyo kono teŋ, i be meŋ kaniŋ kaŋ wo lemu ko de, judgeo meŋ ye a loŋ ko wo le be kiitiyo ɲiŋ kono, i ɲanta a faliŋ na le, i be wo le seŋ ne. They have refused to continue participating in court. I buka soŋ i daa bula kiitiyo kono, meŋ ye a loŋ ko itelu faŋo be wo le kono, i ye a yitandi kibaaroo to. Wo kamma la faŋ prosecutorolu, i naata taa appeal court, i ko saayiŋ baari ɲiŋ be balambaŋ yitandi kaŋ High Court. Woto, appeal court si kaŋo dii High Court la puru londiri ke foloo kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ kiitiyo ti, i ye a yitandi kibaaroo to. On Wednesday, lawyer Puloni Bahum, meŋ ye a loŋ ko ate be looriŋ Yankuba Badjie tuwaa la, i ye a fo faŋ, i ko a ye kayitoolu soto le meŋ ye a loŋ ko wo le bota appeal court, talaata tambila. A ko bari a maŋ time soto puru ka ɲinnu juubee foloo. Justice Umar M.M. Njai, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu president ti Gambia Court of Appeal. A naata kiitiyo loo sawundi fo May karoo tili 5, 2021, talantaŋ somandaa, puru ɲiŋ motion, ɲiŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko prosecutor le safeeroo meŋ ke teŋ, puru i si a kuwo juubee. Judge koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be sii la kiitiyo ɲiŋ kunna, appeal court, wolu le mu Hadi Sisila Rodi aniŋ Basiru V.P. Mahoney. Wolu le mu judgeolu ti meŋ ye a loŋ ko i be sii la appeal court puru ka kuwo ɲiŋ juubee meŋ ye a loŋ ko state prosecutor, meŋ mu bankoo la moolu ti, i ye kumakaŋo meŋ samba appeal court, ka kanindiroo ke de, ɲiŋ NIA be ɲiŋ kiitiyo meŋ kono, i si londiri ke a la foloo. Bari itelu ye i la balambaŋ yitandi le High Court, ka a yitandi ko judgeo ɲanta faliŋ na le, wo kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le fintita bii Foroyaa newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Standard newspaper hani bii wo le be m bulu, a ko Tal Jawo asks government more transparent over 200,000 honorarium. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko United Democratic Party spokesperson Almameh Fanding Taal, i ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye tontondiroo ɲori mansakundaa kaŋ, ka a fo i ye puru ka tambindiŋ saratoolu la aniŋ konti booroo. I mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲanta ka a kuwo ɲiŋ konoo fonundi baake. Meŋ be dendiŋ dollar kodoo 200,000. Niŋ i ye a faliŋ a bi taa dalasi miliyoŋ 10. Dalasi kodoo, jusu ɲaburoŋo meŋ ye a loŋ ko i ko i be wo le dii la, walla i ye a dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le nana i dookuwo ke ministry bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, aniŋ saayiŋ teŋ mennu be dookuwo la jee, i ye a yitandi. I ko former Attorney General Ba Tambadou, aniŋ meŋ seeta a noo to Dawda Jallow, former Solicitor General Chorno Marina, aniŋ fanaŋ meŋ seeta a noo to Hussein Thomas, i ko aniŋ moo fula koteŋolu, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i be moo kono meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati kono, jalayiroo be laariŋ i kaŋ baake, kabiriŋ i ye a fo dollar kodoo 200,000, i ye wo le talaa i dammaalu teema, i ye a yitandi. I ko mansakundaa i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye statementoo bondi walla i ye kumakaŋo bondi, puru ka bayiroo ke tuumiroolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ɲiŋ moolu kaŋ, ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko nakari niŋ tapaleyaa i ye wo le ke, i ye a yitandi. Bari i ko mansakundaa be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ kodoo joota ɲiŋ moolu yaa, anduŋ kabiriŋ i be ɲiŋ jusu ɲaburoŋo dii la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ siiloolu le taata, aniŋ luwaa fanaŋ taata le i ye a yitandi. Aniŋ i ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye meŋ yitandi, i ye jusu ɲaburuŋo meŋ dii i la, a be dendiŋ meŋ na wo leŋ, booma bankoo meŋ mu Myanmar ti, i ye a samba kiitii buŋo to ɲaamiŋ, meŋ be dendiŋ a ka munta tajiriyaa niŋ tilimbaliyaa, i ye meŋ laa Rohingya musilimoolu kaŋ, i ko Gambia be tambiriŋ a ɲaato ɲaamiŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ moolu faŋo, mennu ye a loŋ ko wolu le be a kuwo ɲiŋ kono, i ye jusu ɲaburuŋo dii i la, i ye a yitandi. Bari Taal, i ko miŋ ye a loŋ ko ate faŋo mu lawyer ti, a ye a yitandi ko Gambia de a mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ deserve wo leŋ tuŋ a ye meŋ, wo leŋ ka a je ko waatoo bee la kibaaroo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be kummaa la, meŋ be dendiŋ kuwolu la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka bo le, a ye a yitandi. A ko bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee faŋ, Gambia people have right to question. Gambiyanoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲantoo soto le ka ɲininkaaroo ke ɲiŋ naafulu jamaa ɲiŋ, kabiriŋ a dunta bankoo kono kuwolu laata ɲaadii le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ a miira ko mansakundaa la diyaamu la, a ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, seneyandiri kumoo le wo ti, n na miiroo fee, Almaami Fanding Taal ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, if all the information is clear, niŋ a tara nuŋ ko kuwo bee seneyaata, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ŋa a je ko, ntelu be bo kaŋ COVID-19 crisis ɲiŋ be wo le kono. Extraordinary circumstance. Kuwolu le be keriŋ mennu ye a loŋ ko n nana ɲaama wolu je kunuŋ. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa kono bankoolu meŋ bee bi jee, ɲiŋ a ko amount siifaa, walla niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ naafulu siifaa, a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo mu kodoolu ti. Puru jusu ɲaburuŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta niŋ i ye a tampa walla niŋ i ye a maa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu bee affect la le. Ka tambi niŋ moolu la alhaaloo be laariŋ ɲaamiŋ, a ka munta fankoo la karoo la, aniŋ baluuɲaa, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ, legally if there is an agreement or policy, niŋ a tara nuŋ ko luwaa la karoo la, kambeŋo be jee, walla sartoo be jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be, i be taama kaŋ wo le la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka moolu bondi kumpa la le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ state officers, mennu ye a loŋ ko wo le mansakundaa la dookuulaalu ti, wolu mu moolu ti, walla niŋ a tara nuŋ, mennu ye a loŋ ko wolu mu mansakundaa la dookuulaalu ti, jamaa la dookuulaalu le mu ti. A maŋ ke doroŋ i mu lawyer le ti, miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ i faŋo le, i ka dookuwo ke i faŋo le puru ka a ke i la jiboo kono, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, Gambian should not be grudge. Niŋ a tara nuŋ ko kuwo bee seneyaata, a maŋ ɲaŋ ka ke je la ko Gambiyanoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu bayindi kaŋ ne, walla i be i haasidiyaa kaŋ ne, a ye a yitandi. A ko we need transparency. Ɲiŋ suutata meŋ na ɲiŋ kuwo kono, wo leŋ puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, kuwo ye laŋ kenema, kuwo bee be taata ɲaadii le, aniŋ mansakundaa la diyaamu la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye statement o bondi, miŋ ye a loŋ ko a be kuwolu explain na, puru ka a je faŋ ko a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, ka kuwo ɲiŋ seneyandi baake, meŋ be dendiŋ OIC special account la, walla konto, miŋ ye a loŋ ko i ko OIC le taa mu, a ye a yitandi. A ko niŋ i ko ɲiŋ OIC account ɲiŋ, niŋ i ko OIC be OIC jumaa la, mansakundaa ye OIC meŋ loo jaŋ baŋ, fo international OIC meŋ mu kafu baa faŋo ti baŋ, a ye a yitandi. A ko he is saying that no other country, fo a be a fo kaŋ ne ko banku doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ contribute le, walla i ye naafuloo dundi ɲiŋ kuwo ɲiŋ koto le. A ko, niŋ m be ɲininkaaroo ke la, Bangladesh ye 500,000 dollars meŋ dii, 500,000 dollar kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii, a ko wo fanaŋ ne Almaami Fanding Taal be ɲininkaaroo la. Wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ko the laws of the Gambia, luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. If you get granted, niŋ i ye grant soto, walla tuma i ye sooroo soto ka bo kafoo bulu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tara daameŋ, wo le ministry bundaa ti meŋ ka jiibeeroo ke naafuloo la karoo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta naafuloo miŋ ye a loŋ ko sooroo leŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka naa ka kafu Gambia bankoo le kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, puru ka a explain, walla ka a seneyandi baake, the basis of contributing, naafuloo miŋ ye a loŋ ko wo le diita teŋ, i ye a dii muŋ daliila siifaa le kamma, a ko Almaami Fanding Taal be a ɲininkaa kaŋ. Wo bee ɲaama faŋ a ko Gambian should understand that the Gambia government has taken, Gambiyanoolu ɲanta ka a fahaamu le, muŋ public fund, meŋ mu jamaa la naafuloo ti, i ye wo taa le, a muŋ kata kuu siifaalu le kaŋ, aniŋ wo bee fanaŋ na kuwo be laariŋ ɲaadii le, a ye a yitandi. A ko if all monies are coming from outside, niŋ kodoo ɲiŋ bee be bo kaŋ daameŋ, walla i be bo kaŋ banta le, puru ka mansakundaa maakoyi i la kata kuwolu la, a ko a be kummayaa la baake, puru ka a fahaamu, ate ɲiŋ OIC miŋ ye a loŋ ko fo wo leŋ kafu baa ɲiŋ ti, aniŋ fanaŋ a la member states olu mennu ye a loŋ ko wolu le be OIC kafoo ɲiŋ kono, komi Bangladesh ɲolu, moo wo moo ye jelu le dundi ate ɲiŋ kontoo ɲiŋ kono, a ko wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka loŋ ne, meŋ be dendiŋ ɲiŋ Rohingya case ɲiŋ na, a ye a yitandi. A ko if these things are clear, niŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ seneyaata, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata naŋ sartoo la taamandiri ɲaa la, moo si a jiibee noo public servant puru ka jusu ɲaburuŋo dii i la, a be ke noo la ɲaadii le, niŋ a niŋ sartoolu taata, aniŋ luwaalu fanaŋ taata, kuwo keta niŋ tiliŋo kono la, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te jawuyaa la, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama i ko a be diyaamu kaŋ kuu kiliŋo la waatoo meŋ na, a ye ko meŋ ye a loŋ ko political commentator le, Pa Samba Jawo, i ko a fanaŋ diyaamuta le, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko the first issue I have, kuu foloo ŋa meŋ soto meŋ be dendiŋ ɲiŋ kodoo ɲiŋ na kuwo la, wo le lack of transparency, kuwo ɲiŋ maŋ laŋ kenema, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka munta ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka a kata ɲaameŋ ka a fo i be a kuwo ɲiŋ seneyandi la, ɲininkaaroo ka wuli a kuwo ɲiŋ nooma wo le ɲaama, a ye a yitandi. A ko even if this suppose, niŋ a tara nuŋ ko faŋ ɲiŋ jusu ɲaburuŋolu, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dii ate ɲiŋ moolu la, aniŋ luwaa taata le, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a ka meŋ yitandi, wo le ethical issue, i la dookuwo la sartoo la taamandiri ɲaalu, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be yitandiroo ke kaŋ wolu la, a ye a yitandi. A ko the government must come up with a clear, mansakundaa mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ kumakaŋolu ɲanta ka finti, kumakaŋ seniŋo, aniŋ fanaŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le taa, puru ka ɲiŋ jusu ɲaburuŋo dii ɲiŋ moolu la. A te ke la ko dammaa ka jusu ɲaburuŋo kodoo dii moo dantaŋ na puru i ye a bula i la jiboo kono. Bari ɲiŋ faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ ɲanta ka a samba consolidated fund ne, wala mansakundaa la naafuloo ka landi daameŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye laa jee ko bankoolu taa mu a yitandi. A ko this is all the more reason. A ɲiŋ ne faŋo ye a saabu a ka munta aniŋ daliila koteŋ. Muŋ ne ye a saabu fa, n suulata luwaa la. Luwaa miŋ ye a loŋ ko fa a ka munta a be balambaayaa yitandi la puru mansakundaa la dookuulaalu, i kana jifu taa, wala nduŋ sooroo taa moolu bulu a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko Almaami Fandintaalu aniŋ Pa Samba Jaw, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo ke kaŋ ka a fo, 200,000, a ka munta dollar kodoo 200,000, jusu ɲaboroŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii moolu la mennu be dookuu la Ministry of Justice, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta lankene moo ye duŋ a kuwo ɲiŋ to. A ka munta hani bii moolu tententa ka kuwo ɲiŋ ka bula kuwo ɲiŋ nooma baake ka a fo a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye loo. Yaa niŋ i hakiloo be a kaŋ, baa tambe duŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fanaŋ a ye nafaa soto jee le, wala nduŋ ɲiŋ kodoo kabiriŋ diplomatic passport scandal, wala nduŋ waaɲaaroo keta jaŋ ka a je moo doolu ye diplomatic passport soto, i ko i maŋ a soto, a bo i kono a la alifaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a dunta jee kabiriŋ coocoo warata a nooma, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a seyindi le. Fo ɲiŋ doo mu kodoolu ti. Let's see fo a be wo ɲiŋ fanaŋ murundi la. Kodoo ate foroyaa maŋ diyaa. But, you know, kabiriŋ coocoo mbo doroŋ fo mu kayitoolu ti, ɲiŋ doroŋ mu kodoolu ti, bari kabiriŋ coocoo warata doroŋ, a ka munta kayitoo ɲiŋ a seyindi le, anduŋ ko kuwo ɲiŋ banta wo to. Anduŋ naata coocoo be kuma kaŋ ɲiŋ kuu doo fanaŋ nooma. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta jiibee la fo naafuloo ɲiŋ a be a seyindi la komi a ye wo doroŋ ke ɲaameŋ honorably, puru ka a murundi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. Moolu bee ka meŋ fo, wo le ɲiŋ mu jamaa la dookuulaa le ti, naafuloo ɲiŋ a ɲanta ka taa mansakundaa le kaŋ, a maŋ ɲaŋ ka taa moo kuŋ kiliŋ na ɲiŋ kaŋ. Bari ɲininkaaroo meŋ ti saayiŋ fo naafuloo ɲiŋ be a murundi la, wo le ɲininkaaroo ti. Anyway, let's see what happen. Niŋ a tara nuŋ ko i si wo doroŋ murundi noo, ɲiŋ doroŋ fanaŋ niŋ banku moolu be i la kontaanibaliyaa yitandi kaŋ, kuwo ɲiŋ taata ɲaameŋ i si a murundi noo. Meŋ fanaŋ be a kuwo justify kaŋ, niŋ a tara nuŋ ko moolu be balambaayaa yitandi kaŋ, i ye finti naŋ koteke kuwolu seneyandi miŋ ye a loŋ ko wolu le be findiŋ jee, bayiri faŋ ɲiŋ mu kodi jamaa baa le ti. Tooɲaa. Ŋa continue kibaaroolu la, ŋa Fora Yusufa Chika, i la kibaari talaa Mariama Marong ye safeeroo ke ko Umar Sajo, miŋ ye a loŋ ko a nene keta soojaroo ti Gambia Armed Forces, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye a bayi le biriŋ ɲiŋ mansakundaa kutoo naata. Saayiŋ teŋ de i ko saayiŋ i ye a samba kiitiyo la de, anduŋ i be a charge kaŋ meŋ na wo le mu ko, i ko a ye Gambia passport a ye wo le soto miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. The accused person is accused of obtaining Gambian ID card walla passport. I ko de, ɲiŋ tuumirimoo, i ye a tuumi meŋ na, wo le mu ko a ye simfaa le taa puru ka Gambia passport soto, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, anduŋ bankoo la mara kitaaboo, meŋ mu section 31 ti aniŋ 32 of the Immigration Act, i ko a ye wo tiɲaa le. Marali kitaaboo wala fannaa 31 aniŋ 32 Immigration Act walla immigration ka taama sartoolu meŋ na, i ko Umar Sajo ye wo tiɲaa le, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko kuwolu ɲiŋ faŋo bee be laariŋ ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ Umar Sajo, i ko waati doo la, October karoo tili 22, 2018 saŋo kono, Banjul, ate le ye simfaa taa puru ka taa ka Gambia passport taa, anduŋ a ye kali, a ye simfaa taa fanaŋ puru a la date of birth, meŋ mu a la wuluuluŋo ti, a ko a be a faliŋ na ka bo April karoo tili 24, 1984 saŋo kono, ka a faliŋ ka a ke April karoo tili 10 ti, 1984 saŋo kono, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko kamma faŋ, a ye luwaalu tiɲaa le, i ye a yitandi kibaaroo to. Inspector General of Police, polisoolu la kuntonkoo, meŋ be a tooyaa la kiiti buŋo la, wo le mu Sergeant Ousainou Touray ti, ate bota Gambia Police Forces le, i ye a yitandi kibaaroo to. Bakary Saidykhan, ate le keta mu witness o ti walla seedeyaari moo ti, miŋ ye a loŋ ko a naata ɲiŋ dulaa to puru ka seedeyaari kuwolu dii, polisoolu ka a fo meŋ ye prosecution witness, i ye a yitandi kibaaroo to. Bari ate be diyaamu la jee, a ye a faŋ yitandi, a ko ate be dookuwo la daameŋ faŋ, wo le mu Gambia Immigration Department, ate be dookuwo la wo le to, anduŋ a testify ta ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sergeant Ousainou Touray, wo le faŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ exam, walla ɲiŋ application o miŋ ye a loŋ ko wo le taata, ɲiŋ Umaru ye meŋ taa, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye exam, i ye a yitandi kibaaroo to. Witness o meŋ mu Saidykhan ti, a diyaamuta ɲiŋ kiiti buŋo la. A ko ɲiŋ accused person meŋ mu Umaru Sajo ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la statement o walla a ye kumakaŋolu meŋ dii, ate faŋo meŋ mu Umaru Sajo ti, a confess ta, a sonta, a ko a ye kumakaŋolu meŋ dii, wolu le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, anduŋ a lafita tooɲaa fo la a la identity kuwo to, walla ate faŋo mu jumaa le mu ate ti, a ko a lafita tooɲaa fo la wo to. A ko biriŋ a be diyaamu la de, a ko ɲiŋ Umaru Sajo ko ate ye le ko de, ate maŋ feŋ loŋ a la wuluulaa la kuwo to, Angale ka a moyi ko biological parents, a ko ate maŋ feŋ loŋ ɲiŋ la kuwo to de. Witness o ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko, a ko accused person ɲiŋ meŋ mu Umaru Sajo ti, a ko de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko de, meŋ ye kumoolu fo ate ye, wo le mu a la uncle ti, walla a bariŋ ti, meŋ i ka a fo a ye walla Yusufa Sanyang. A ko wo le ye kumoolu fo ate ye a la family la kuwo to. Saidykhan konteeta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ accused person meŋ mu Umaru Sajo ti, a ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko de, i ye a taa ate baamaa bulu biriŋ a be dindiŋ, walla biriŋ a deenaaniŋ, anduŋ musoolu le ye a taa a bulu, i ka a fo meŋ ye kaɲaleŋolu, ka a bondi naŋ saatewo to, i ka a fo meŋ ye ko Kacan, ka a naa fee a la uncle la saatewo to, i ka a fo meŋ ye ko Kabakel, wo be Gambia le kono, i ye a yitandi kibaaroo to. accused person ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi teŋ, meŋ mu Umar Sajo ti. A ko de, ate be taata nuŋ Kabba Kell, i ye a dundi nursery school to jee, ka bo jee ka taa primary school to, ka bo jee ka taa junior school to. A ko bari a maŋ naa taa noo ka taa senior secondary school to, meŋ ye a loŋ ko wo le be wo saatee to, walla wo le be wo dulaa to. A ko tooɲaa, ate too meŋ use, walla i ka ate too meŋ use jee karambuŋo to, wo le mu Seku Sane ti de. A ko bari a maŋ ke Umar Sajo ti, wo maŋ ke a too ti, ɲiŋ ye a yitandi kibaaroo to. Prosecuting witness, walla ɲiŋ seedeyaarimoo konteŋta ka a yitandi ko de, a ko Umar Sajo ye a fo ate ye le ko de, a ko biriŋ a ye a moyi soojari kundaa ka naa taaroo ke, a ko waatoo le mu faŋ, ate Umar Sajo, a taata karambuŋ kayitoolu taa moo fuu moo doo bulu, meŋ ye a loŋ ko de, wo too mu Umar Sajo le ti, a ko a taata a fuu wo bulu, puru a si siloo soto ɲaameŋ, puru ka taa enroll walla puru i si a taa noo ɲaameŋ Gambia Armed Forces, i ye a yitandi kibaaroo to. A kontineeta ka a yitandi ko de ɲiŋ seedeyaarimoo, wo le be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la de. A ko ɲiŋ testify, walla biriŋ a be a la seedeyaarimoo kuwolu yitandi la, a ko accused person ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ Umar Sajo ti, n ka meŋ na kuwo fo ali ye de. A ko whether he had any relationship. A ko a naata a ɲininkaa fo de ite duŋ ɲiŋ Salif Sajo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Casamance la rebel ɲaadonkoo ti, fo ite niŋ wo mu baadiŋo ti, walla fo i niŋ a denta le baŋ? A ko a ye ko hani, ate niŋ wo maŋ ɲoo maa feŋ na, i ye a yitandi kibaaroo to. The immigration officer said, ɲiŋ immigration officer ko de, a ko ɲiŋ accused person, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Umar Sajo ti, a ye Gambia passport soto ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ tooɲaa fo immigration le. Wo ye a tinna faŋ, a too meŋ mu i ka a fo meŋ ko Umar Sajo, wo maŋ ke a la real name ti, walla wo maŋ ke a too soobewo ti, a ye a yitandi kibaaroo to. Witness o ɲiŋ hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la ka seedeyaari kuwolu yitandi. A ye statement o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a identify ko Umar Sajo la statement o le mu. Anduŋ, meŋ ye a safee wo mu ate faŋo le ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be wo seedeyaaroo dii kaŋ teŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Prosecution officer, walla meŋ ye a loŋ ko wo le be tambiriŋ, walla wo le be kiitindiroo la polisoolu la karoo la, Sergeant Ousainou Touray, a naata apply puru ka ɲiŋ kumakaŋolu ka a tenda kiiti buŋo la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ seedi kandee wo le fota meŋ mu ɲiŋ immigration officer ti, puru ka a landi kiiti buŋo la meŋ ye a loŋ ko a si ke seedeyaari kuu ti. Bari biriŋ a ye kayitoolu ɲiŋ bondi puru ka a landi kiiti buŋ ɲaatiliŋo la, ɲiŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Lamin Badjie, wo le be seeriŋ ɲiŋ Umar Sajo tuwaa la kiiti buŋo la. A ye a la balambayaa yitandi. A ko a ye ko hani, ali lafita ɲiŋ kayitoo meŋ naa fele teŋ kiiti buŋo la, ka a ke seedeyaari feŋ ti, ɲiŋ nte te soŋ na ɲiŋ na de. Bari ɲiŋ kayitoo, biriŋ a be a taa la, ali maŋ a taa voluntary walla a maŋ ke a faŋo la duɲoo kaŋ ti. Anduŋ ɲiŋ tuumiriŋ moo la, a la signature, meŋ mu a la sign o ti, a maŋ tara ɲiŋ kayitoo bala, woto nte te soŋ na. Wo biriŋ a ye ɲiŋ kumoolu fo aniŋ kuu koteŋolu, principal magistrate, meŋ ye a loŋ ko ate le faŋo be looriŋ, walla ate le faŋo be seeriŋ ɲiŋ kiitiyo kunna, i ka a fo a ye ko SK Jobarteh, a fanaŋ balanta de ɲiŋ statement o la puru ka a tambindi, a ko a te ke noo la. Ɲiŋ cross examination, meŋ mu ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ti, a kontineeta Lamin Badjie, meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ɲiŋ Salif Sajo walla ɲiŋ Umar Sajo tuwaa la kiiti buŋo la. A kontineeta ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. A ko a ye ko de, ɲiŋ person, ite ko ɲiŋ maŋ ke Gambia diŋo ti. A ko a ye ko haa, a maŋ ke Gambia diŋo ti, a ye a yitandi kibaaroo to. Defense lawyer naata ɲininkaaroo ke copy la walla ID card o meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo nuŋ koomanto, ko i ye a naa fee kiiti buŋo la. A naata ɲininkaaroo ke wo ID card la photocopy la. I ye wo yitandi kiiti buŋo la, anduŋ i ye wo admit le already kiiti buŋo la meŋ ye a loŋ ko a be kiiti buŋo la record kono, a ye a yitandi kibaaroo to. Lawyer Badjie kontineeta ka a yitandi ko de, a ye ɲininkaaroo ke ɲiŋ witness o la, meŋ ye a loŋ ko wo le be seedeyaaroo dii kaŋ ɲiŋ kiiti buŋo la. A ko a ye ko de, ɲiŋ accused person, ite ko a maŋ ke Gambia diŋo ti. A ye a jaabi, a ko a ye ko, a ye citizenship soto ɲaameŋ, walla a ye bankudiŋyaa soto ɲaameŋ, a maŋ ke sartoo niŋ siloo ti, ko a ɲanta a soto la ɲaameŋ, a ye a jaabi wo la. Lawyer Badjie ye a ɲininkaaroo ke koteke, is that ID card issue by the Gambia Immigration Service? A ko fo ID card la issue, meŋ mu ID card kuwolu ti, fo a maŋ tara Gambia Immigration Department le bulu baŋ? Bakary Saidou Kane ye a jaabi, a ko a ye ko m maŋ a loŋ. Lamin, ɲiŋ lawyer, a kontineeta hani saayiŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye a ɲininkaa koteŋ le. A ko ID card ɲiŋ a ye meŋ soto, i ko a ye a soto siloolu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sila tilindiŋo ti. Bakary Saidou Kane ko, haa, a ye a soto siloo meŋ na, a maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta, a maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko sila tilindiŋo lemu, a ye a yitandi kibaaroo to. Bakary Saidou Kane a kontineeta hani saayiŋ, a ko de, ID card, a ko a ɲaameŋ, a ko moo doolu ka ID card soto, a tara a maŋ taa niŋ siloo la, i ka tapaleyaa niŋ nakareyaa le fo, siloolu meŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ. Lawyer Badjie naata ɲininkaaroo ke, a ko, are you saying that the ID cards was acquired by false? A ko i be meŋ fo kaŋ jaŋ, fo tooɲaa tooɲaa i ka wo le fo ko ɲiŋ ID card a soto siloo meŋ na, aniŋ a maŋ ke sila tilindiŋo ti? Bakary Saidou Kane ye a jaabi in positive. A ko a ye ko haa, a maŋ ke sila ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta. A wo kamma la faŋ, biriŋ ɲiŋ kuwolu aniŋ ɲininkaaroo niŋ jaabiroo kontineeta ɲiŋ lawyer teema, aniŋ ɲiŋ walla defense lawyer, walla prosecutor witness o ɲiŋ, ɲiŋ lawyer ɲiŋ walla magistrate o ɲiŋ, a naata kiitoo loo sawundi fo May karoo tili 6, talaŋ 11 somandaa, puru kiitoo ɲiŋ ye continuer, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo si duŋ lawyer ɲiŋ aniŋ prosecutor teema. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, should NAWEC ignore health of customers? Meŋ ye a safee wo le mu Fabakary B. Ceesay, trumpet Trumpet newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i tententa ka nataaloolu bondi NAWEC la pipeolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka teyi siloo kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be New Jeshwang aniŋ Ebo Town. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a miira nuŋ ko National Water and Electricity Company miŋ ye a loŋ ko wo le NAWEC ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be londaa taa la a kuwo ɲiŋ to le, ka a je ko i la clientsolu, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu i la kiliyaanoolu ti, i la ɲiŋ pipeolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka teyi siloo kaŋ, wolu la jaati kendeyaa be suu la le, ka a je ko i la ɲiŋ pipeolu meŋ teyita i ye i dadaa ɲaameŋ. Bari i ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ nataaloolu bondi, NAWEC la pipeolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka teyi Ebo Town aniŋ New Jeshwang, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii, a ka munta i ye ɲiŋ fintindiroo meŋ ke wo nataaloolu ɲiŋ na, a maŋ nafaa soto de i ye a yitandi. I ko bayiri faŋ hani bii, jii jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a ka bo i la ɲiŋ pipeolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu le teyita, i be laariŋ wo siloolu ɲiŋ kaŋ jee. Anduŋ wo ye a saabu faŋ tonkoŋ wo tonkoŋ i taata jee, a ka munta i ka a tara jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko pipeo be teeriŋ jee le i ye a yitandi. Aniŋ i ko ɲiŋ meŋ ka meŋ saabu, wo le suusuulaa jamaalu bi jee, wolu fanaŋ ka taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ ne to ka jee ke miŋ dulaa ti i la sabati dinkiraalu to, anduŋ a ka naa mantooroolu laa moolu kaŋ itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko meŋ jawuyaata a bee ti, i ye a yitandi ko i la customerolu, walla meŋ ye a loŋ ko wolu le mu itelu la kiliyaanoolu ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko jiyo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le miŋ, walla i ka mennu use i la suwolu kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka tambi niŋ i la ɲiŋ pipe teeriŋolu kono le, anduŋ fanaŋ wo si mantooroo laa noo ɲiŋ moolu kaŋ ne i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le kibaari taalaa be a la jiki la teyoo yitandi kaŋ ne, a ko fo NAWEC ɲanta ka i ɲaa kaasi i la customerolu, walla nto mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu i la kiliyaanoolu ti, i la jaati kendeyaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i tententa ka nataaloolu bondi NAWEC la karoo la miŋ ye a loŋ ko i la pipeolu meŋ teyita Ebo Town aniŋ fanaŋ New Jeshwang, i be siyaariŋ siloo ɲiŋ kaŋ. A ka munta ɲiŋ pipe teeriŋo i ka fo le wo le tara i bala ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, anduŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko nataaloo ɲiŋ a ye a bondi nuŋ juuna le, bari a ka munta a ko NAWEC a deaf ear, walla ntuma i ye tuluwo dii i la miŋ ye a loŋ ko a ka munta a maŋ diyaa. NAWEC la pipeolu, time and time and again, ka a je i be teeriŋ siloolu kaŋ, koridaalu kono, saatoolu kono, taari i be jiyo boŋ na. Anduŋ sometime faŋ, niŋ i ye wo moolu ɲininkaa, wolu be area la, i ka a fo ŋa NAWEC call le fo m bataata, ŋa report NAWEC le fo m bataata. A be kummaa la baake NAWEC la maintenance and service, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la, i ye tara looriŋ waatoo bee la, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko, walla ɲiŋ pipeolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka teyi siloolu kaŋ. At some point, faŋ i ka moolu la siloolu faŋo tiɲaa le, continuous jiyo ka tara boŋ kaŋ. Niŋ i taata dulaa doo to faŋ, i ka a fo saayiŋ ne samaa siita. I ka a miira baa. Walla daloo. Hani i ka tenteŋ, kankulaaroolu dii ali la doroŋ, waatoo banta le fereŋ, bari ka kankulaaroolu dii ali la miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu. Bravo Business Co Limited, ɲiŋ ne naata naŋ ka jamaa dahandi. I maarii lafa Pampers le la, kendemaa miŋ ye a loŋ ko a kolee buka tariyaa baŋ na, anduŋ a buka suleŋ fanaŋ. Taa Bravo Business Co Limited, Pampers kendoo, i be a soto la. I lafa kiliŋ ne saŋ na baŋ, fo i lafa jamaa le saŋ na? Taa Wellingara, Nema Johnson be daameŋ, polisoo ka loo daameŋ, Bulubaa karoo la. Jee be doroŋ pereŋ koto i be Pampasoo je la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Nomba kumandi naata i be jamfariŋ ne, 240 7791, 240 7791, 240 7791, walla ɲiŋ nomba doo kumandi, 3081 159, 3081 159, wo nomba kumandi Bravo Business Company, ɲiŋ ne naata ka jamaa dahandi. Pampas kendoo, niŋ i lafita wo soto la doroŋ, taa Bravo Business Co Limited, i be Pampas kendemaa soto la ɲiŋ dulaa to. Hani kankulaaroo to doroŋ, naata nuŋ ko a maarii be lamoyi kaŋ ne, Lamin Jara, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a la driving license, wo le jolonta a ma saayiŋ teŋ a la driving license be King FM jaŋ ne. Naata nuŋ ko Lamin be lamoyi kaŋ ne doroŋ, a ye naa naŋ, a ye naa license ɲiŋ kamma, a be daameŋ, walantuma a bota daameŋ wo leŋ Kinte Kundaa ti, saayiŋ teŋ a la license walantuma a la driving license a be jaŋ ne, ŋa a la jolonta a ma le, niŋ a be lamoyi kaŋ, a ye naa naŋ King FM saayiŋ teŋ a la driving license be jaŋ ne. Hani bii kankulaari labaŋo to ka wo dii ali la doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a bota meŋ bulu wo le Yaa Binta Manga ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be safeeroo ke kaŋ, a ko a be Ala tentu kaŋ baake. Ka a je faŋ ko a ye maabeeta ɲinaŋ sunkaroo ɲiŋ na ɲaameŋ. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a be kontondiroo futandi la. Ka a je faŋ ko miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu United Democratic Party la ɲaatonkoo ti, Honorable Ousainou Darboe, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu Secretary General Party Leader, aniŋ fanaŋ ɲiŋ waati kono i ye tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a la, pour ate le be ke la United Democratic Party la presidential candidate, walla niŋ president karte fayoo naata, ate le ɲanta ka tambi ɲaa to. A ko a be a kontoŋ na wo la baake, ka a congratulate, i ye tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke a la, anduŋ a be a fo la a ye Ramadan Mubarak. A ko wo ɲaama faŋ kankul a be ɲiŋ kontondiroo fanaŋ, a be a futandi la meŋ ma, wo le mu Baa Alhaji Mamadou Sanneh, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Deputy Speaker ti National Assembly, aniŋ fanaŋ a la alifaalu bee aniŋ kafuɲoomaalu, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be lamoyi kaŋ, aniŋ mennu be United Democratic Party, i la regional executive olu, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu tundu ɲaatonkoolu ti UDP kono, i la party militants olu, kanuntewolu aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. A ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a te ke la a ye tiliŋo ti, pour ka a je faŋ ko a maŋ kontondiroo futandi moo moolu ma mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu a la kafudiŋolu ti, aniŋ fanaŋ kewolu niŋ musoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be UDP Manka Yellow family, aniŋ Sanjo niŋ Jiyo, a ka munta mennu ye a loŋ ko wolu le be Brikama South, a naata nuŋ ko a maŋ kontondiroo futandi wolu ma. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i ye tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i faamaa kutamaa la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Bakarr Tarawaleh ti. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a diyaata nte ye baake, puru ka n na kontondiroo aniŋ seewoo ka a futandi atelu meŋ ma, miŋ ye a loŋ ko faŋ atelu le be UDP Manka Yellow family, atelu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee ka n na sunkari kontondiroo futandi a ma, Yaya Binta Manga ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be duwaa ɲini la, wala m be duwaa la ali ye, fo Ala subhanahu wa taala a si neemoo futandi atelu bee ma, ka a je ko a ye yanfa ntelu la junuboolu la, anduŋ sunkaroo ɲiŋ a ye ke sunkari ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke la n ɲe sunkari nafaamaa ti, ka n na baaroolu bee muta moolu ye ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ a ko m be n na kumakaŋolu boyindi la, m be kumandiroo ke kaŋ Gambia diŋolu bee la, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wuli i ye loo i moo fula siŋo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka meŋ kumandi incompetent and unproductive Barrow government. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ dookuwo noo anduŋ i la katakuwolu maŋ wara, i be i bondi noo la jee ɲaameŋ December karoo tili 4, Yaya Binta Manga ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ miŋ ye a loŋ ko fo mu fondinkewolu ti wala sunkutoo le mu i ti, i siyo ye sanji 18, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye taa i ye karte kesoo ɲiŋ, i ye wo ɲini. Anduŋ niŋ i ye a ɲini fanaŋ, i ye i la kartewo dii United Democratic Party la, bayiri wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si bankoo yuruwandi noo, Yaya Binta Manga ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko UDP, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bankoo la yuruwaa, a be wolu le bala, bankoo la taaɲaatoo fanaŋ, a kayiroo fanaŋ, a be wolu le bala, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, long live the Gambia, Ala maa Gambia mee la, Ala maa UDP mee la, ate ye a yitandi a la kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le kii naŋ puru kankulaaroo, puru ka a futandi moolu ma, mennu ye a loŋ ko fo wolu le be United Democratic Party aniŋ i la kanuntewolu bee. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio 94.7. Fo saama, inshallah, talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, Modou Lamin.